Qaqortumi mittarfittaaq ullumikkut pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Tungaanummi ulapittoqarsimaqaaq. Oqiliallaqqaqaanga. Taavalu qulakkeerlugu ammarnera. Tassa taanna pilluarneq. Nalliuttorsiornerlu Qaqortup timersortarfissuani nanginneqartussaavoq. Nerersuaqataasuunga. Ii, terpatissuugut. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qaqortumi mittarfik pisortatigoortumik ullumikkut atoqqaarfissiorneqarmat persuarsiutigineqaqaaq. Qaqortumiit Nuummut siullerpaamik toqqaannartumik timmisartuussinissami ilaasussanik aamma naapitsivugut. Dash 8-p Nuummiit pisortatigoortumik Qaqortup mittarfianut minnissaa Qaqortormiorpaaluit ullaaq pissangallutik utaqqeqqappaat. Assukulooq pissanganaqaaq. Timmisartorluni aalariartortarnissani qularinnginnerarpaa. Ilaanna, tassa siullermik ilaaniaraluarama ingerlaannaq ulikkaarsimagamik. Tassa taava kinguartippara qaquguunerput immaqa asamut. Aalariartortarfiullu silataani Nuukkoorluni Danmarkimukarnissamut iluatsitsisimasumik aamma naapitsivugut. Pissanganaq. Ja, pissanganaqaaq. Aamma oqinaarpasilerpara umiatsiaqqaarnanga imaluunniit helikoptereqqaarnanga. Aamma allamik aalariartortoqarpoq. Nuummukalerpunga. Saanamut. Pissangavorlu. Ullaaq pissangangaarama unnuaq aatsaat immaqa pingasut grænsennilerpunga pissangamut. Utaqqisaalli takkutigineqaaq Dash 8 pisortatigoortumik Qaqortup mittarfittaavanut 1500 meterisut takitigisumut mippoq. Immikkut qaaqusat, politikerit allallu timmisartumiit niupput. Ullormi pilersaarutit malillugit ingerlasoq mittarfiup pisortaa oqarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq tamarmik pilersaarutaat, tikittussat pilersaarutaat, misililluni timmisartornerit tamarmik iluatseqqissaarlutik ingerlapput. Oqiliallaqqaqaanga taavalu qulakkeerlugu ammarnera. Tassa taanna pilluarneq Qaqortormiut tamatta pilluarta. Timmisartup minnissaanut ussateqataasup tamaanga aalariartortarnissani aamma qularinnginnerarpaa. Aalariartortassaqaanga. Inuuneq sivikillereernguartiarmat utoqqaligama atorluassavara. Nuummut aallalersoq aamma ingerlalluassagavoq. Takunikuunnginnakku soorunami qangattariartorfissaq qanoq issanersoq. Uunga ingerlassanerluta, uunga ingerlassanerluta. Nuukkoorlunilu Danmarkimut ingerlaqqittussap ullaaq manna pisut immikkuullarinnerarpai. Tassa nuanneq. Aamma tamakkununnga inunnut misigisaq nuannissaqaaq. Ilai inuulluaqqusereerluta ippassaq heliportimi maangakaasut massakkut. Mittarfittaaneq suli nalliuttorsiutigineqarpoq. Massakkorpiarmi Qaqortup timersortarfiani immikkut qaaqusat peqatigalugit aamma nalliuttorsiualaartoqarpoq. Tassa uanga eqqissivillugu pipilunnerkuunermi ulloq atorsavara. Inuit qungujulaasut naapittassavakka. Taavalu pilluaqqusisorpassuit taakkua qujaffigereerpakka, qujaffigisassavakka. Nammalinnaasuunga pisissanut. Taava unnumma aamma nerersuaqataasuunga. Ii, taama terpatissuugut. Qaqortumi ullumikkut pisut unnuk mannameersut aamma aallakaatitassiaraat taakkua arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarneqarsinnaassapput. Qaqortumi suluusalinnut mittarfittaarnissaq 1970-ikkunnili eqqartorneqalerpoq, ukiullu 50-it sinnereersut kiisami piviusunngorpoq. Qaqortumi borgmesteriusimasup Simon Simonsenip mittarfittaarnissap eqqartorneqarneranut atatillugu borgmesteriusimasoq Henrik Lund eqqaamasaqarfigaa. Uagut mittarfittaarniarluta aamma. Taanna aalajangiussimavarput aamma isumaqarpunga tassa kujataata siunissaa. Tassa uanga meeraalluta eqqaamasarparput taamani borgmesteritta Henrik Lundip maani Qaqortumi inerisaaruttulerami. Tassa ilanngullugu eqqaasaraa Qaqortoq aamma suluusalinnut mittarfeqartariaqartoq. Tassalu taamatut. Taamanersuarli aallartikkami taava tassa uku 80-it ingerlaneranni mittarfiit arfineq-marluk sinerissami sananeqartussat eqqartorneqalermata aamma tassani ilaagaluarluni piigaanikuugami. Taamaasilluni tassa aatsaat maannakkut ullumikkut mittarfittaarnerput assut tamatta maani Qaqortormiuusugut nuannaarutigivarput. Tassa mittarfittaaq kiisami piviusunngoqaaq, politikki eqqarsaatigalugu piviusunngortinnissaanut aqqut qanoq issimava, tassami borgmesteriunikuuvutit aamma Qaqortumi. Ja, tassa imaannaanngitsorsiortarnikooqaagut aamma tassa ataatsimiinnerpassuit, isumasioqatigiinnerpassuit, ukiut taakkua ingerlaneranni ingerlanneqartarnikuupput, nalilersuinerit, taavalu aamma Kujataani kattutereeratta angalanerpassuit aamma pisarnikuupput innuttaasunut ataatsimiititsinerit isumasioqatigiitsinerillu ingerlanneqartarnikuullutik. Taakku saniatigut aamma naalakkersuisunik Inatsisartullu ataatsimiititaliaani aamma ataatsimeeqateqartarnerpassuit aamma ingerlannikuupput. Tassa imaannaanngitsorsiortarluta arlaannik soorunami anguniagarput ilungersuutigeqigatsigit assortuutarnikooqaagut aamma. Tassa Kujataani inuussutissarsiornikkut mittarfik sutigut iluaqutaasinnaava? Tassa neriulluarfigeqaarput aamma qularinngilara inuussutissarsiortunut, tassa ilisimaneqartutut aamma maannakkut takornarialerineq Kujataani aamma annertusiartuinnartumik ingerlanneqalerpoq aammalu illoqarfimmi maani takornarialerisut ilaat tassa maannakkut pilersaarusiorlutik ingerlapput hotelinik akunnittarfinnik sananiarlutik. Taavalu taakku saniatigut soorunami aamma takornarissanik angallassisartut, angallataatillit, inuusuttut, eqiingasut pikkorissut, amerlatsikkaluttuinnarput kommunimi tamarmi, Narsami, Nanortalimmi aamma maani Qaqortumi. Tassa neriulluarfigivarput assut taamaammat. Taakku saniatigut tassa aatsitassarsiorfik nalunaq aamma ingerlallualivinnikuuvoq kiisalu Killavaap alannguanni aamma Amitsup nuuani aamma aatsitassarsiorfinni pilersitsinissaq maannakkut pilersaarutigineqartoq aamma piareersarneqartoq nalunngilarput. Taamaammat inuussutissarsiornikkut annertuumik alloriarnissaq tassa naatsorsuutigivarput. Taassuma saniatigut aamma nalunnginnatsigit qallunaat naalagaaffiata aningaasaligaanni umiarsualivissuarmik Nuup Ilummi aamma sananissaq maani kommunitsinni. Tassa aningaasalerneqarnikuusoq taannalu aamma piareersarlugu ingerlalernikuuvoq. Simon Simonsen, qujanaq peqataasinnaagavit, unnummut nerersuartussaavusi, nuannisarluassamaarisilu. Qujanarlu periarfissigivit. Peqqinnissakkut suliassaqarfiup iluani namminersortutut suliaqarsinnaanissap siammarterneqarnissaanut periarfissat iluaqutaasinnaasut akimisaarutaasinnaasullu pillugit nassuiaat saqqummiunneqaqqammerpoq. Nassuiaallu peqqinnissaqarfiup pitsanngorsarnissaanut attavigiuminarnerulernissaanullu suut aaqqiissutissaqqinnerussanersut politikkikkut sukumiisumik oqallisiginissaanut tunngavissiisussaassasoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Inatsit maanna atuuttup peqqinnissakkut suliassaqarfiup iluani namminersortutut ingerlatsisinnaanermut piginnaatitsivoq. Soorlu Nuummi ilaatigut kigutilerisutut timimillu sungiusaasutut namminersortutut arlalinnik ingerlatsisoqalereernikuulluni. Nakorsatulli namminersortutut suli ingerlatsisoqalernikuunngilaq. Nunatsinni puilasunik kissartunik GEUS misissuileruttorpoq. Maannamut uunartut kissartut nalunaarsorneqarsimasut 382 ilisimaneqarput. Taakkunaniilli suli amerlanerujussuusimassasut GEUS tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Tassungalu atatillugu nunatsinni innuttaasut aalisartut piniartut angallassisartullu suleqatiseraat. Assinik kissassutsimik puilasullu kissassusaanik sumiiffiullu naggorissusaanik nassuiaataasinnaasut iluaqutigissagitsik ilisimatusartut allapput. Puilasunik uunartunik ilisimasaqaruit misissuisut toqqaannarlugit attavigineqarsinnaapput nittartakkamili GEUS.dk-mi aamma immersugassaq kalaallinut saaffiginnittoq nassaassaalluni. Meeqqanut inuusuttunut inatsisit atuutsinneqarnerannut naligiissitaanermullu Marianne Paviasen Jensen marlunngormat naalakkersuisunngorpoq. Suliassallu tulleriiaarneqartariaqassasut naalakkersuisunngoqqittup nassuiaatigaa. Meeqqanut inuusuttunut inatsisit atuutsinneqarnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Marianne Paviasen Jensen, Inuit Ataqatigiit. Naalakkersuisunut ilaasortat arfiniliusimagaluartut marlunngormat qulinngiluanngorput. Marianne Paviasen Jensen Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu siusinnerusukkut naalakkersuisuusareerpoq. Maannalu naalakkersuisunngoqqilluni. Nalunngilara suliassaqarfik una tigusaraa annertoorujussuuvoq aamma imaaliallaannarlugu aaqqitassaagitsiisoq taanna siulima takitereerpara. Kisianni misigisimavunga uanga suliassaq kivissinnaallugu aamma aaqqinniagassat imaaliallaannaq aaqqissinnaannginneranut tunngatillugu suliassat tulleriiaarneqartariaqassasut. Mads Pedersen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisutut siorna decembarimi tunuarpoq. Nivi Olsenillu marlunngormat tikillugu naalakkersuisuuffigigallarpai. Marianne Paviasen Jensenillu marlunngormat akisussaaffigiligaasa ilagaat meeqqanut inuusuttunullu susassaqarfik. Meeqqat inuusuttullu taakku sullinneqarnissaat pitsaasumik kommunit suleqatigalugit kivitsissaavarput. Taamaammat taanna pingaartorujussuartut isigivara. Naaja H. Nathanielsenip Folketingimut qinigaannginnermini naalakkersuisuuffigisaasa ilai tassalu inatsisit atuutsinneqarnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisuuffiit Marianne Paviasen Jensenip aamma naalakkersuisuuffigilerpai. Inatsisit atuutitsinermut tunngatillugu nalunngilara naalakkersuisuutitatta siulia Naaja isumaqatiginninniutigalugu aallartinnikuusaa pinerlunnermut inatsisip maani nunatsinni oqartussaaffigilerneqarnissaanut suliamut aallartitsereersoq, isumaqatiginninniarnermut aallartitsereersoq taanna nangitsissaavara aamma. Naligiissitaanermut susassaqarfik aamma pingaartillugu ukkatariniarpaa. Pingaarnerpaarpaa ilagivaa naligiissitaanermut tunngasoq inuiaqatigiit tamatta ataasiakkaarluta inuugatta tamatta naligiitissaatitaalluta taanna ersarissartuarnissaa aamma attanneqartuarnissaa sulissutigisussavara. Marianne Jensen Paviasen Inatsisartuni siorna marsimi qinersinermi 268-inik taaguunneqarluni qinigaavoq. Ruslandip missilinik droninillu Ukrainemi illoqarfimmut Kyivimi unnuaq qaartartumeerinerani inuit sisamat toqutaapput. Taakkunannga nukappiaraq 12-inik ukioqarpoq. Kyivip borgmesteria Vitali Klitschko naapertorlugu inuit 45 ajoquserput. Angutillu inuusuttunnguup inertik eqqugaammat aappilu ernumasimaqaat. Перший прилёт, бамс, укрылись. Saassusseqqaarmata qipinnut poortuuppugut. Qimaanissatsinnullu qaartartumeerisoqaqqissanersoq utaqqimisaaqqaarpugut. Taamaaleriartoq suna tamarmi qaaqqinneranit aseruatiterpoq. Igalaat pingasut qaarput, qujanaqaarli tamaaniissimannginnatta, alianaqaaq, Guuti qujanaq, annakkuummernaqaaq. Ukrainemi illoqarfinni Kyivimi Dnipromi Odessamilu Ruslandip saassussinerani inuit ikinnerpaamik 16-it toqutaasut oqartussat nalunaarutigaat. Tatiana Sokol 54-inik ukiulik najugaqarfimmi Podilskimi najugaqartoq aamma tupassimaqaaq. Це дуже страшно. Перший раз, коли pingajussaanik qaartartumeerisoqarnerani suut tamarmik sequmittiterlutillu teqqalapput. Tupannaqaaq, sumut qimaassanerluta nalulerparput. Tigusinnaasakka tamaasa tigoriarlugit qimmeq ilaliullugu qimaavunga. Qitsulli illup iluaniissimassaaq, naluara sumerpiamiinnersoq. Pakistanip ministeriunera Shehbaz Sharif nunap immikkoortuani angalanermini Qatarimut tikeraarpoq. USA-p Iranillu akornanni eqqisseqatigiinnissaq pillugu oqaloqatigiinnerit ingerlasut attatiinnarnissaanut kiisalu Kangiat Qiterlermi eqqisseqatigiinnissap angunissaanut atatillugu oqaloqatiginnikkiartorluni marlunngormat tikippoq. Qatarip nunanut allanut ministereqarfiani ministeriunerup tullersortaa ippassaq aamma naapippaa. Tyrkiameereerunilu arfininngorpat angerlassasoq nalunaarutigineqarpoq. Nunanit allanit pisut naggaserlugit Roborti Ivartimik atilik takutilerparput. Robortimi Kinami sanaajusoq Polenimi illoqarfiit pingaarnersaanni Warszawami sapaatit akunnerini kingullerni pisiniarfinni illoqarfimmilu pisuttuarujoornermigut takussaasimasoq puulukinik nujuartanik malersuisoq naggasiutigaarput. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Unnuk mannami Qaqortumi mittarfittaarneq silassaqareerpat sammineqassaaq, isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.